Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty, upadając na kolana, prosił Go tymi słowami: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął Go i rzekł do Niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił ze słowami: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie. Oto przed nami dwóch bohaterów: trędowaty i Jezus Chrystus, który go uzdrawia. Trąd. Choroba bardzo straszna, nieuleczalna. Ale chcę powiedzieć, że nie chodzi tylko o trąd. Bo to ciekawe, że w języku biblijnym, w języku greckim słowo lepra, a w języku hebrajskim słowo saraat oznacza nie tylko trąd, ale wszelką chorobę skóry, wszelkie różne plamy na skórze, wszelkie grzyby na ubraniu, na ścianach domu. Słowo lepra czy saraat używano do różnych grzybów, do różnych plam, różnych, chorób skóry i ciała człowieka, jak również w domach, kiedy był grzyb, czy na ubraniu pojawiała się jaka pleśń, czy bakterie, nazywano to właśnie lepra lub saraat. A więc mamy do czynienia z jakąś chorobą, z jakimś nieczystością. I chcę od razu powiedzieć, że czystość i nieczystość w Biblii, w teologii biblijnej nie oznacza, tak jak my myślimy czasami, związane z życiem seksualnym. Właśnie odnosiło się do grzechów ciała, czystości, nieczystości. To nie tylko chodzi o życie seksualne, to nie chodzi tylko o życie moralne, ale czystość w języku biblijnym oznacza harmonię, porządek, dobrą relację z Bogiem, z drugim człowiekiem i ze sobą samym. Człowiek ma dobrą relację, prawidłową, harmonijną, tak jak na początku stworzenia, kiedy Bóg stworzył świat, stworzył harmonię, stworzył porządek, wydobył świat z chaosu, bo domeną chaosu jest zły duch, który robi nieporządek, robi chaos, robi bezład. Bóg jest stwórcą porządku, harmonii, jedności. Dlatego dobre relacje międzyludzkie tworzy Bóg. Natomiast te relacje burzy szatan, niszcząc dobrą relację z Bogiem, ze sobą, wprowadzając dysharmonię, spory, kłótnie, awantury, agresję, nienawiść, hipokryzję. Otóż widzimy, że tutaj człowiek jest odrzucony przez społeczeństwo. To jest trędowaty, którego odcinali od życia społecznego, świeckiego i religijnego. Człowiek, który miał jakąś wysypkę, jakąś na skórze chorobę, czy to było jakieś opuchnięcie skóry, czy był to jakiś bąbel, czy był to jakiś rzeczywiście
jakaś wysypka, jakaś choroba. Kapłan to określał. I takiego człowieka wyłączano ze wspólnoty. Wyłączony ze wspólnoty religijnej, cywilnej, świeckiej. Musiał żyć w obozie dla trędowatych, dla ludzi chorych, gdzieś na pustyni, poza granicami miasta. Człowiek, który nie miał prawa wstąpić do świątyni, nie miał prawa się modlić w świątyni, ani nie mógł przyjść do synagogi, nie miał prawa przyjść do swojej rodziny, do swego domu. Żył odosobniony, odcięty. Obrzęd, który stosowali kapłani wtedy dla trędowatych, odprowadzając do Doliny Trędowatych, był obrzędem pogrzebu. Dlatego, że człowiek trędowaty był uważany za zmarłego, nieżyjącego, za życia trup. Dlatego nazywano trędowatych ludzi martwych, nieżyjących, żywe trupy. Odprawiano nad nimi obrzędy pogrzebu, odprowadzając ich do Doliny właśnie Trędowatych, do obozu trędowatych. I kiedy człowiek wyleczył się z takiej jakiejś choroby, poprzez modlitwę, poprzez to, że skóra wróciła do poprzedniego dobrego stanu i pokazał się kapłanowi, mógł być przyjęty. I uważano takiego człowieka, który wyzdrowiał z choroby skóry, jako taki, który zmartwychwstał. Przywrócono mu życie. Wrócił ze śmierci do życia. Ten człowiek musiał pokonać pewne bariery przepisów. Nie wiadomo, dlaczego on tam się znalazł, nie powinien tam być. Jak słyszeliśmy i jak możemy przeczytać w Księdze Kapłańskiej, sobie przeczytajcie 13 i 14 rozdział Księgi Kapłańskiej. Tam jest opisane wszystkie te obrzędy, o których mówię, dokładnie, szczegółowo, jak postępowano z ludźmi trędowatymi przy odrzucaniu ich i przy przyjmowaniu ewentualnym do społeczności zdrowych. A więc w 13 i 14 rozdziale widzimy, że ci trędowaci, kiedy kapłan określił, że ma jakąś chorobę skóry, tą leprę, nie mógł już żyć w społeczności zdrowych. Musiał rozedrzeć swoje szaty, zmierzwione włosy, w nieładzie włosy i krzyczeć nieustannie z przysłoniętą brodą: jestem nieczysty, odejdźcie ode mnie, jestem nieczysty. Dlatego taki człowiek nie miał prawa tutaj się znaleźć, a jednak trafił, a jednak przyszedł. Pragnienie. Zobaczcie, jak silne jest pragnienie tego człowieka, bycie zdrowym. Łamie przepisy prawa. Wchodzi w tłum żywych, zdrowych ludzi, sam będąc jakby umarły. Co to dla nas mówi? Że ty dzisiaj, doświadczając trądu swoich grzechów, trądu zła, żeby przyjść do Jezusa, musisz uczynić pierwszy krok. Zapytaj się dzisiaj, słuchając tego słowa, o swoje pragnienie. Jakie, drogi bracie i siostro, masz w swoim sercu pragnienie Boga? Jaka w tobie rodzi się tęsknota? Czy może już to pragnienie Boga gdzieś wystygło? Nie czujesz już tego pragnienia i tęsknoty za Bogiem, nie szukasz Go. Co to jest pragnienie? Pragnienie to jest jedno z najpiękniejszych, najważniejszych uczuć człowieka, władz człowieka. Pragnienie niczego jeszcze nie zakłada, że coś otrzymam. Pragnienie tylko czeka. Mam w sobie możliwość otrzymania czegoś, nawet wielkiego daru, otrzymania Boga. Pragnienie jest oczekiwaniem, że Bóg mi da to, czego pragnę, według swojej woli. Czy mam takie pragnienie Boga, takie oczekiwanie na Boże dary, oczekiwanie, że Bóg przyjdzie i ubogaci mnie swoimi darami, swoją łaską, mocą Ducha Świętego. Ten człowiek przychodzi z głębokim pragnieniem, z głęboką tęsknotą swojego serca i pada do nóg. To jest wyraz szacunku wobec Jezusa. Upadł do nóg, proskinezis, upadek,
cześć, adoracja przed Jezusem, Panem i Władcą, upadając, wyznaje Go jako Pana i Władcę, jako Boga. Jezus zdjęty litością, bardzo ważne słowo, splank hizomai. Splank hizomai oznacza głębokie poruszenie wnętrza. Splank hizomai oznacza, że oto człowiek jest poruszony. Jezus jest poruszony, jak matka jest poruszona do wnętrza bólem swego dziecka, chorobą swego dziecka. Jak ojciec jest poruszony, że jego syn błądzi. Jest to wewnętrzne poruszenie, można powiedzieć, całego wnętrza człowieka, jego trzewi, wnętrzności. Człowiek zdjęty litością, współczuciem, jakie ma ojciec i matka wobec swojego dziecka. Poruszony do głębi, Jezus wyciąga rękę. Wyciągnięta ręka Jezusa oznacza Jego władzę, Jego moc. Moc działania, moc uzdrawiania. Dotyka. Zobaczcie, co robi Jezus. Dotykając człowieka nieczystego, popada sam w nieczystość rytualną. Jezus wtedy, kiedy dotknął go w tym momencie, sam staje się nieczystym, staje się jednym z nich. Nie mógłby już pójść do synagogi czy do świątyni, dlatego że jest wyłączony. Przez dotknięcie takiego człowieka sam Jezus jest wyłączony ze społeczności zdrowych na pewien okres czasu. To jest niebywałe. Jezus ryzykuje, dotyka go. To jest nie do pomyślenia, żeby jakiś rabin dotknął człowieka trędowatego, chorego. Jezus łamie zasady, bo ten człowiek też złamał zasady. Nieczystość jest wyrazem dysharmonii. Nieczystość jest wyrazem chaosu wewnętrznego, który panuje w Twoim sercu. Wróćmy do sceny raju. Adam i Ewa byli nieposłuszni Bogu przez co? Że posłuchali węża. Wąż jest symbolem zwierząt stworzonych, nad którymi człowiek miał władzę, miał nimi władać, mieć nad nimi władzę i potęgę. A tu się okazuje, że człowiek zaczyna słuchać zwierzę, które jest wyrazem niższego gatunku. Słucha i wchodzi w dialog ze zwierzęciem, z szatanem, z mocami złego ducha, wchodzi w dialog, upada. I to jest nieczystość. Nieczystość polega na wchodzenie w dialog z szatanem, ze złym duchem. Wchodzenie w dialog z kimś, kto jest niższy. I to jest bardzo ważne, że oto nieczystość rodzi się wtedy, kiedy ty odchodzisz od Boga i słuchasz kogoś innego, złego ducha. Nie wchodzisz w dialog z Bogiem, tylko wchodzisz w dialog z szatanem. Rozpoczyna się grzech, nieposłuszeństwo. A więc widzimy, że Jezus dotyka go, bo dlatego, że uzdrowienie naszego serca to jest dotknięcie Boga. Bóg nas dotyka w czasie adoracji, w czasie czytania Pisma Świętego. Co to jest adoracja? Kiedy przychodzisz na mszę świętą, adorujesz Jezusa w Słowie i w Eucharystii. Adorujesz Jezusa, który przychodzi do Ciebie jako miłość, jako życie, które się udziela. To jest pocałunek Boga złożony na Twoim policzku. Adoracja jest pocałunkiem Boga. Bóg swoimi ustami całuje Ciebie w policzek. To jest właśnie dotknięcie Boga. Bóg nas dotyka w Eucharystii, dotyka w mocy swojego Słowa. I teraz popatrz, jak bardzo Jezus dba o to, aby nie szatan tutaj dominował, nie robić pokazu, nie robić spontanu, nie reklamować siebie, jak to dzisiaj reklamuje się różne produkty, różne firmy się reklamują w telewizji czy w radiu. Jezus nie reklamuje, bo nie czas na reklamę. Czas na głoszenie Słowa Bożego. Zobaczcie, szatan od razu mówi, kim On jest. Ludzie nie są przygotowani przyjąć Jezusa jako Mesjasza. Ludzie potrzebują nauczania. Jezus główne zadanie stawia sobie na ziemi jako nauczanie i mówienie dobrej nowiny o zbawieniu, o wybawieniu z grzechu, wzywa do nawrócenia, o Bogu, który jest miłością. Najważniejszą rzeczą, jaką Jezus chce zrobić i pragnie to uczynić właśnie zgodnie z wolą Ojca, to jest nauczanie.
głoszenie kerygmatu, dobrej nowiny o zbawieniu, o uwolnieniu z grzechu, o życiu wiecznym w Królestwie Niebieskim, o Bożej miłości. Dlatego Jezus surowo przykazał, żeby nie mówił. Sekret mesjański, który występuje w Ewangelii Marka. Sekret mesjański. Bóg zawsze ma swój porządek, swoją dynamikę, a tą dynamikę Boga chce zniszczyć szatan. Tak jak kusił Jezusa, zamień te kamienie w chleb. Skocz z narożnika świątyni w dół, aniołowie Cię będą nosić na ręku. Pokłoń się, oddaj mi cześć, a będą należeć do Ciebie wszystkie bogactwa tego świata. Oddaj mi cześć. Bóg troszczy się o nas. Warto sobie przeczytać z proroctwa Izajasza, 49 rozdział proroka Izajasza, wiersz 15. Piękne słowa, które kieruje Bóg przez proroka Izajasza. 49:15. Jak niewiasta troszczy się o swoje dziecko, niemowlę, tak jak ona pamięta o swoim niemowlęciu, o synu swojego łona, tak jak ona zapomni o swoim dziecięciu, to ja o Tobie nie zapomnę, mówi Pan. Nigdy o Tobie nie zapomnę. Nawet jeżeli matka zapomni o swoim dziecku, o synu swego łona, to ja o Tobie nie zapomnę, mówi Pan. Bóg o nas się troszczy. Jeszcze bardziej niż ojciec i matka. Jest bliższy naszemu sercu niż my samych siebie, jak mówi święty Augustyn. To jest bardzo ważne w kontekście tego uzdrowienia. Ten człowiek został odesłany do świątyni. Idź, pokaż się kapłanom. To jest Galileja. To jest Galileja. Z Galilei przejść do Judei, do Jerozolimy to jest ponad 100 kilometrów. Około 140-150 kilometrów. Ten człowiek musiał tyle przejść, aby podziękować Bogu za cud uzdrowienia, aby pokazać się kapłanom, aby ci kapłani uwierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, żeby to kapłani pierwsi przyjęli, że On jest tym, który uzdrawia, który ma moc jako Syn Boży. I ostatnia rzecz ważna. Zwróćcie uwagę w tej dzisiejszej Ewangelii, czego brakuje nam. Czego brakuje w tej scenie dzisiaj Ewangelii? 3 rzeczy brakuje tutaj. Nie mamy tutaj imienia człowieka trędowatego. Nie wiemy, jak miał na imię. Nie ma imienia tutaj. Często było podane. Bartymeusz, czy inny jakiś uzdrowiony. Tutaj nie ma imienia. Nie ma tutaj czasu podanego. Jaki to był czas? I nie ma miejsca. Nie wiemy, gdzie to się wydarzyło. Nie jest podane, czy to jest Kafarnaum, czy inna miejscowość. Nie ma miejsca, nie ma czasu i nie ma imienia. Co to znaczy? Co to znaczy, że tych 3 rzeczy tutaj nie ma? To dlatego, że Ty dzisiaj, który słuchasz tych słów, dla Ciebie to jest ten czas. Czas Twojego uzdrowienia. To jest to miejsce, gdzie Ty możesz doświadczyć mocy Jezusa. Że dzisiaj ten czas 15 lutego, 15 luty to jest mój dzień, gdzie Jezus chce mnie dotknąć łaską uzdrowienia. Że to jest to miejsce, ten Kościół. Że to ja jestem, to moje imię. Właśnie powiedz Jezusowi swoje imię. Powiedz Jezusowi, że dzisiaj potrzebujesz, jak ten trędowaty, uzdrowienia z Twojego trądu. Nazwij swój trąd, który masz w swoim sercu. Trądem może być grzech nieczysty, może być grzechy języka. Trądem może być Twoja agresja, gniew, złość, hipokryzja, cynizm. Mogą różne być grzechy jakieś, które się powtarzają, jakieś pokusy, którym ulegasz. To jest Twój trąd. Może to jest egoizm, może pycha, duma, może jakaś chora ambicja, może jakieś inne grzechy. Pokaż Jezusowi swój trąd, nazwij to miejsce i poproś Go, aby dotknął Ciebie tak jak tego człowieka właśnie dzisiaj, w tym miejscu, podczas tej Eucharystii.